Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруәз Рафиҡов. Сибай ҡалаһының Ирандык был һарай йәйге ялдан һуң техник сәбәптәр арҡаһында балаларҙы ҡабул итә алманы. Спортсылар күнекмәләр үҙғарыр өсөн күрше Магнитогорск ҡалаһына йөрөргә мәжбүр булды. Был тәңгәлдә ниндәй үҙгәрештәр булыуын беҙҙең төркөм төшөрҙө. Яңы миҙгелгә боҙ әҙер булмағанлыҡтан учреждение хеҙмәткәрҙәре һәм ата-әсәләр араһында бер аҙ аңлашылмаусанлыҡтар килеп тыуҙы. Ата-әсәләр балаларының спорт менән шөғөлләнә башлауын түҙемһеҙләнеп көтһә, 11 йыл буйы бер туҡтауһыҙ ҡышҡы спорт төрҙәре менән шөғөлләнгән балаларҙы хеҙмәтләндергән ҡоролмаларҙың ҡасандыр сафтан сығасағын да аңларға була. Боҙ һарайының фигуралы шоуы, хоккей, шорт-трек түңәрәктәренә 211-дан ашыу бала йөрөй. Әлеге ваҡытта уларҙың барыһы ла саф һауала спорт залдарында шөғөлләнә. Техник сәбәптәргә килгәндә, быйылғы боҙ миҙгелен асыр өсөн һыуытҡыс ҡоролмаларын ебәреп ҡарағанда, логик контролдәрҙең сафтан сығыуы асыҡланды. Тиҙ арала температура режимын һәм һыуытҡыс ҡоролмаларының хәүефһеҙлеген контролдә тотоу ҡоролмаһы һатып алынды. Мы нашли прибор Siemens в Красноярске. Сафтан сыҡҡан приборҙы Красноярск ҡалаһынан таптык. Ул беҙгә килеп еткәнсе 10 көндәй ваҡыт үтте. Ҡоролманы ҡуйыу менән һыуытҡыс эшләп китә алманы, сөнки программаны көйләргә кәрәк булды. Уның өсөн белгестәргә мөрәжәғәт иттек. Улар техниканы сафҡа индереү менән боҙҙы түшәй башланыҡ. Бер нисә көндән боҙ һарайы балаларҙы ҡабул итергә әҙер буласаҡ. Быйыл боҙ һарайының кейенеү-сисенеү бүлмәләрендә һәм инеү урынында косметик ремонт уҙғарылған. Аренаның плитәләре яңыртылған, йылытыу торбалары алыштырылған. Ошо арала 10-сы сисенеү бүлмәһенә өҫтәмә йылытыу ҡоролмаларын ҡуйыу планлаштырылған. Тимәк, балаларға өҫтәмә бер сисенеү урыны булдырыласаҡ. Дилбәр Султангилдина, Гөлдар Ҡадаева, Фәруәз Рафиҡов, Илдус Сурин, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһында минең хыялымдағы ҡала балалар һүрәт төшөрөү конкурсы старт алды. Был Сара Таусылар төйәгенең ҡала көнөнә арнала. Тулыраҡ беҙҙең киләһе яҙмала. Һүрәт төшөрөү конкурсының төп темаһы тыуған яҡтың гүзәллеген сағылдырыу. Башҡортостандың хозур тәбиғәтенә һоҡланыусы балалар уны һүрәткә төшөрөп матурлыҡ тыуҙыра ала. Рисунки должны быть выполнены в формате А3. Ижади эштәр А3 күләмендәге аҡ ҡағыҙға төшөрөлөргә тейеш. Балалар һүрәттәре йәштәр йортонда иртәнге 10 сәғәттән алып 17 сәғәткә ҡәҙәр ҡабул ителә. Ижадығыҙ тәңгәленә исем-шәрифегеҙҙе, бәйләнеш өсөн телефон яҙырға онотмағыҙ. Балалар араһында уҙғарылған һүрәттәр конкурсына 10 сентябрҙә йәштәр йортоноң күргәҙмә залында йомғаҡ яһаласаҡ. Иңеүселәр ҡала көнө сиктәрендә ойошторолған көндөҙгө балалар программаһы һуңында тәбрикләнәсәк. Сарала ҡатнашыусылар махсус дипломдар менән бүләкләнһә, иң тип табылған һүрәттәр Мәҙәниәт учреждениеһының бинаһының стеналарына эленәсәк. Фәруәз Рафиҡов, Гөлдар Ҡадаева, Максим Наздрачев, Илдус Сурин, яңылыҡтар өсөн. COVID-19 сиренән вафат булыусылар һаны көндән-көн артһа ла, халыҡ вакцинация үтергә ашыҡмай. Кешеләр прививкаға бәйле белгестәр фекерҙәренә ҡарағанда имеш-мимештәргә нығыраҡ ҡолаҡ һала. Ошонан сығып республика тәбиптәре уларға йыш бирелгән һорауҙарға яуаптар әҙерләне. Кем быйылғы йылда ауырыған, уларға вакцинация үтергә мөмкин. Антитела тикшергәндән һуң, шул уҡ участковый терапевт табип уларға рөхсәт ҡағыҙы бирә. Үтергә мөмкин. Вакцинация йөклө ҡатын-ҡыҙҙарға үтергә була. Кем алдан планировать иткән шул вакцинацияны беренсе, икенсе, өсөнсө триместрҙа йөклө ҡатындарға вакцинация үтергә була. Онкология сирҙәре менән ауырыған пациенттарға вакцинация үтергә рөхсәт ителмәй. Олар үҙҙәренең химиотерапия, лечение алған ваҡыттарында вакцинация тыйылып торла. Был бүгін көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең менән мин Фәруәз Рафиҡов булдым. Беҙҙең бөтә сығарылыштарҙы ла YouTube, Instagram һәм бәйләнештә селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ!